shiga madat u wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu na Myanmar mung gindai ahkying 8 hkying 6 jen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai law. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkam madat nga ai tsawra ai nu wa hpunau ni yawng, ngwipyaw simsa ai nhtoi shani re u ga law. Dai ni August shata 17 ya, laban hpang 1 ya shani re, Jinghpaw shata 14 ta praw 4 ya shani mung rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan e Karai Kasang a mungga hti sumru la ngut ai hpang, magam masham hka ja ai lamang hte buga ntau lamang, hpang jahtum, yu ngwi shawam kawn gamhpa lamang ni hpe hkam madat la lu na ga ai. Ya Karai Kasang a mungga hti sumru la ai lamang hpe hpang wa na saga ai. Dai ni hti na Madu a kabu gara shiga gaw, Mahte a laika daw kaba 19, kaji 16 kaw na 22. Dai hpang marai langai mi shi kaw sit sa nna, "Sara e, n htum n wai ai asak lu la na matu, kaja ai hpa galaw ra na ta?" ngu san wu ai. Shaloi Yesu gaw, "Kaja ai ngu ai hte seng nna, nang hpa rai san n ta? Kaja ai wa langai sha nga ai, nang asak hkrung ai mungdan de shang mayu yang, jep ai tara ni hpe hkan shatup u," ngu htan wu ai. Dai wa gaw, "Gara tara ni rai ta?" ngu nna bai san ai. Yesu htan let tsun wu ai gaw, "Masha hkum sat, masha num, masha la hkum shaw, hkum hpyit, hkum lagu, n teng n man ai sakse hkum tsun, na nnu yan nwa hpe hkungga lara ra di u, na a htingbu wa hpe na a hkum hte maren tsawra nga u," ngu wu ai. Dai shabrang wa gaw Yesu hpe, "Ndai lam yawng mayawng hpe ngai hkan shatup se ai, hpa mahtang ngai naw ra kadawn nga a ta?" ngu htan let san ai. Shaloi Yesu shi hpe, "Nang makup tsup mayu ai rai yang, nang wa nna, nang lu malu yawng hpe tut kau nhtawm, matsan masha ni hpe jaw kau u, shing rai jang, nang sumsing mungdan hta sutgan lu la na ndai. Dai hpang, ngai kaw hkan nang rit," ngu wu ai. Dai shabrang gaw dai ga na jang, yawn let wa mat nu ai. Hpa majaw nga yang, shi gaw sutgan law law lu ai wa rai nga ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na Jajum mungga hpe hti sumru yu ai shaloi, lu su ai shabrang ma a lam hpe na chye lu ga ai. Jahtum jalai asak hpe lu mayu ai rai yang, hpa baw mai kaja ai amu ni hpe e galaw ra na rai ta, ngu shabrang ma wa san ai shaloi, Madu Yesu bai htan ya ai dai gaw, tara kanu lam ni hpe hkan shatup ra ai hta n-ga, hkum tsup ai de du na matu gaw, tinang a myit pawt singtawng ai, ramrin lawhpa ai myit, gumrawng gumtawng ai, myit gyip ai, ndai lam mahkra hpe dang shadip kau lu ai, bai n kaja ai, ra rawng gawng kya ai lam ni hpe kabai tawn kau ra ai, tinang a akyu hpe n yu ai sha, yahkak jam jau hkrum nga ai ni hte, arau, karang kachyan ya nna, kaga masha ni hpe mung akyu jaw ya lu ai, matut nna tsawra matsan dum, lanu lahku chye ai myit ni hpe madu nga lu na matu, dai ni na mungga hku nna shadum ya nga sai mung rai nga ai. Shing rai la amyu myu maga hku nna, danza taw nga ai shingra tara a hpyen, tingkyem nammak lawhpa myit rawng ai ni a arawn alai a majaw, hkam sha ra ai mayak jam jau lam ni, ndai zawn re ai jam jau lam ni, hkam sha ra taw nga ai ni yawng hpe tsawra myit tawn da let e, karum shingtau ya na ra ga ai. Shing rai dai zawn, mai kaja ai magam lam ni hta shakut hkawm sa let, hkum tsup ai prat a hkrun lam de madung da let e, arau sha hkawm sa shakut nga lu hkra shakut nga ga law. Ya matut nna, Wa Jau Thomas Salo Bra Awng shana ya na, magam masham hka ja ai lamang hpe hkam madat la nga ga law. Dai ni na makam masham hka ja ga ngu ai lamang hta, Wa Sara Byin Li Yu 14 a kasa shadum jahprang laika rai nga ai, Delek Side ngu ai laika buk hta na, laika masat 70 kaw na 72 du hkra hpe karing kachyan mat wa na nngai. Tsaban 19 da, French mungdan hta mung, sampra ai Maximilien gaw Maris hpunau ni a hpung hpe hpaw ninghtan wa sai. Shi gaw shi a aten na wenyi hte hpaji lam hta ra kadawn nga ai ni hpe myit dum ai. Grau nna, nawku htung hpe n chye na ai lam hte ra ramma ni hpe yu lanu lahku ai lam n nga ai masa hpe myit dum hkam sha lu ai. Hpaji lam hpe lu la na matu, masha nkau mi a ahkaw ahkang matut lu la na hte, grau nna ra kadawn dik ai ni hpe, ma kaji ni hte ramma ni hpe hpaji jaw ai hte, kabu gara ai shiga hkaw tsun ai sasana magam bungli hta shi hkum nan myit masin mahkra hte ap nawng lai wa sai. Dai myit masa hte maren, san pra ai John Bosco mung hkap la ai ladat myit sum sumru ai lam, nawku htung tsawra matsan dum lama ai lam ngu ai npawt tara masum hpe madung tawn nna, Italy mungdan na Salesian ni a magam bungli kaba hpe galaw hpang wa sai. Shaman chyeju hkam la lu ai Antonio Rosmini gaw hpaji masa hte seng ai tsawra myit hpe arung arai tsawra myit hte rau tawn da nna, wenyi sagu rem tsawra myit hpe ntsa kaw tawn da nna, dai masa a kaja ai hte hkum tsup ai rawt jat galu kaba wa na matu, yaw shada ai tsawra myit magam bungli langai ngai hta n mai malap ai masa langai hku nna, Institute of Charity hpe hpaw ninghtan wa sai. Ndai hpaji masa rawt malan ai lam hta numhpung law law gaw ningbaw ningla ni rai nga ma ai. Tsaban 1819 hta hpaw ninghtan da ai Ursuline nu Maria Hpung a nau na ni, Miste Pierre hte kaga law law gaw, mungdan e lit la ai lam n nga ai sara ni de shara la wa ma ai. Shanhte gaw kahtawng kaji ni, mare makau hte bungli galaw masha ni a grup yin ni hta jawng ni hpe hpaw da ma ai. Grau nna, num kasha ni a hpaji lam hpe ahkyak shatai nna galaw ma ai. Makam masham nau na ni gaw laika sharin ya ai, kabu gara shiga hkaw tsun ai, shani shagu na tatut galaw ra ai lam ni hpe yu lajang ya ai, hpaji hparat ni hpe sharin ya ai hku nna, shanhte a wenyi hpe sharawt ya ai, yawng hta grau nna myit masin hpe shalat ya ai, shanhte a sharin ai ladat gaw asan sha rai nga ai, hkuhkau lam, myit galu kaba ai hte sumnung shingdi ai lam rai nga ai, ga hte n sharin shi yang, shanhte a prat hte kasi la nna sharin ya ma ai. Dai aten hta laika n chye hti ai ni hte mungdan a masa hta n lawm ai ni hpe ndai chyoi pra ai numhpung ni gaw myit mada shara a nhtoi ni rai nga ma ai. Shanhte a sasana magam gaw myit masin hpe shalat ya ai, masha ni hpe myit sawn sumru na matu sharin ya ai hte sari sadang hpe shalat ya ai lam rai nga ai. Karai Kasang hpe hkungga ai hte kaga masha ni hpe ap nawng ai prat hpe kahkyin gumdin ai hku nna, Hkristu a mying ningsang hta sharin achyin ya ai hte kabai tawn kau hkrum ai ladat masa ni hpe ninghkap ai lam rai nga ma ai. Hkristan makam masham a matu matsan mayan ni hpe hpaji jaw ai lam gaw myi man lu ai lam n re ai sha, lit magam rai nga ai. Ma ni gaw shinggyim sari sadang hpe masat masa galaw na matu, madung ra kadawn ai machye machyang lu la na ahkaw ahkang nga ra ai. Shanhte hpe sharin ya ai gaw, shanhte a manu hpe madi shadaw ya ai, shanhte a tengman ai lam hpe galai shai ya lu ai arung arai ni hpe jaw ya ra ai. Hkristan htunghking hta machye machyang hpe Karai Kasang jaw ya ai kumhpa hte uhpung uhpawng a lit re ai ngu sawn la ma ai. Hkristan hpaji gaw hpaji ninghkrin ni hpe shalat ya ai sha n-ga, kaja ai lam, tsawm htap ai lam hte tengman ai lam ni hpe hpaw ya ai masha ni hpe mung shabyin ya nga ai. Dai majaw, Katolik jawng ni gaw shanhte a mying hpe sadi dung ai shaloi, yawng hpe hkap la ai, hpawng de ai hte shinggyim masha ni hpe rawt jat galu kaba wa shangun ai shara ni rai nga ai. Makam masham hte htunghking hpe kayau kaya galaw nna, hpawm hpang prat na matu nli gat hkai ai Karai Kasang a hkrang sumla hpe hkungga la ra ai hte grau kaja ai shinggyim uhpung uhpawng hpe gaw gap ai lam rai nga ai. Ya madun nna, Sara Yawhan Nhkrai Mung hkang shana ya na buga ntau lamang hpe hkap madat la nga ga. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ntau lamang hta gaw, Prang Kahtung Jau Ginwang, San Pawlu sara ninghtawn Loi Ying mare hta shanu nga nna, ya ten hpyen majan a majaw Panghkak Jau a seng, Loi Je Seng Ja, RCM camp kaw shanu nga ai, Jan Madalena Kaw Lu Kaw Yawng gaw, Karai hpan da ai Wunpawng Jinghpaw bumga, yi sa yi wa, lam lai ai hkan, hka shi hkaraw ni hta jahkyi shan nga uri ukgan manang tai ya rai, anhte buga ginra masha ni shada da, ga tsun ga la rai, myit ngwi simsa let, yi sun hkauna galaw lu galaw sha rai, grai pyaw nna nga lai wa ai. Ya gaw majan tsin tsinyam a majaw, anhte a lamu ga ni hten za mat wa ai sha n-ga, anhte a shinggyim masha shada da mung n ru n ra, nang shoi nang sha nga, myit hkrum myit ra lam n nga mat wa, galaw lu galaw sha ai lam galai sha mat wa, shinggyim masha ni a ngasat ngasa lam ni hpe yu dat yang, nkau malawng de gaw n lu n sha rai nga, ndai mungkan hta hten za ai lam pyaw len taw nga ai. Anhte myit su kanu kawa ramma nkau ni e, she myit yu ga, prat ndai hta grai myit yawn hpa she rai nga ai. Bai nna, yawn hpa prat kaw nna lawt lu na matu, tinang hkum hpe shating sharai let akyu hpyi nna hkawm sa ga ngu, tsun n-gun jaw dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Laiza jaw ginwang Jeyang hta shanung nga ai Assumpta Maru Lumban gaw, shawng nnan hpan Madu Karai Kasang a chyeju hpe shakawn nngai. Tsawra ai kashu kasha ramma ni hpe ngai mu mada lu ai lam hpe kachyi mi tsun mayu nngai. Yawng hpe gaw n re, nkau mi hpe tsun mayu ai. Ramma prat hpe manu shadan ga, yawng hpe kasi kaja madun lu ai ramma rai hkra shakut ga, nkau mi gaw prat hta hkan nna kun, ramma prat hpe n kam tat kau ai kun, kanu num kawa la n kam tai ai kun, prat tup na Karai a man hta hkungran la na n jin shi ai kun, rau nga rau sa grai na sai, dai zawn n nga ga ngu tsun mayu ai. Sumtsaw ngu ai prat tup nga yang mai ai n re, nawku htung nga ai hte maren, hkan nang hkan sa wa ga, ramma ni yawng kun dinghku hpe e Hkristan dinghku jet ai dinghku byin tai wa lu hkra shakut ga law. Bai, ya naw kaji nga ai ten kaw nna mungkan hpaji hpe myit lawm ai hte sharin la ga, kanu kawa naw hkum ai ten majoi n nga shalai kau ai sha, hpaji hpe grai shakut ga, hkamja lam hpe mung sadi ga, hkamja yang she madu myit ra ai machye machyang hpe lu sharin la na re, laika chye yang she masha tai n shut dai, kanpaw bungli hpe tam na rai yang, hkamja lam mung ra ai, hpaji mung chye ra ai, hpa lam hta rai timung, tsang si, tsang si hkawng awng, daksu ngut ai ni sha amu kaja lu ai, laika n chye ai ni gaw grai yak ai, dai majaw gaw, hpaji sharin dan hta arang law law bang nna shakut ga, dai ni na ramma hpawn ni na ningbaw ningla tai hkra shakut la ga ngu, tsun n-gun jaw dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Ya matut nna Mama Mary John male lu mai shana yan na, yungwi shawang mahkawn kumhpa hpe bai hkam madat la nga ga law. Hkungga ai, ari shiga hkam madat la nga ai nu wa hpunau ni, dai ndai yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yungwi shi S. Akai shangwi shapyaw da ai, Grin ai lam hpa n nga ngu ai, yungwi mahkawn hte nu wa ni yawng hpe shangwi shapyaw ya na ga ai law. Mose Jau Ginwang Namhkam Buklung kaw nga ai Teresa Dingsi Htu Nan gaw, anau ni yawng a dinghku nta masha ni mung tsawra dik ai chyinghkai nu yan wa hpe tsawra myit madun nga ga, nu yan wa myit ngwi myit pyaw hkam kaja ai hte asak galu nga u ga matu, anhte dum nta hpu kanau ni yawng mung nu yan wa hpe galoi mung kyu hpyi ya let, ra nga ai lam shagu hta karum madi shadaw ya lu na matu, myit su su ya let, hpu kanau ni yawng du nga sha kaw na hkap madat lu ga matu hpyi shawn ya dat ai mahkawn kumhpa. Munggu Jau Ginwang, Gawn San Sara Ninghtawng, Banghkung mare kaw nga lai wa nna, ya mi wa mung, Hunan kaw du taw nga ai Scholastica Galau Yaw Nam gaw, ya ten hta myu hte mungdan a matu shawng lam hta shakut hkawm sa nga ai kanau Yaw Chang a ntsa hta e mung, Madu Karai Kasang bausin makawp maga ya u ga, shi a hkrun lam yawng hta hkra sai ai Madu Yesu hte rau rai nga nna, Karai Kasang makawp maga ya u ga matu, myit dum kyu hpyi shakram dat ya ai mahkawn kumhpa. Namlimpa Jau Ginwang Lawhkawng hta shanu nga ai ya mi wa hkran kaw bai du taw nga ai Rosa Lahpai Nang Tawng gaw, shawng nnan Madu Karai Kasang hpe chyeju dum ai. Lawase shaning November shata 24 a shani Madu hta yup pyaw mat wa sai Petru Lahpai Jala a wenyi ngwipyaw ai mungdan hta ban sa nga lu u ga, yanghkyen hkrum nga ai ni, nta masha yawng myit shalan shabran ai hkam la lu u ga matu, hpyi shawn ya dat ai mahkawn kumhpa. Laiza Jau Ginwang Jeyang hta shanu nga ai Assumpta Maru Lumban gaw shawng nnan hkam la lu sai chyeju hpe chyeju dum ai. Laiza Nazaret Zalawng hta shanu nga ai Salang Thomas Maran Gam hte Mani gaw, Jahtukawng na Mama wa ni woi zin lum ai bawda hta mani jawng lung nga ma ai hte, kanau Thomas yan wa ni yawng, ngwipyaw hkam kaja let mani hpe woi zin lum lu ai kawa rai nga u ga, ngai kana akyu hpyi ya nga ai. Dung ai shara kaw nna ba hkoi hkap madat lu ga matu hpyi shawn ya dat ai mahkawn kumhpa, Zaubung Jau Ginwang San Luka Ninghtawn Hkashang kaw shanu nga lai wa nna, ya Shuli Jau Ginwang Nawng Lung shara ninghtawn Nawng Lung kaw shanu nga ai Cecilia Hpaulu Bawksin gaw, ya ten hta majan a majaw, Hkashang mare kaw hpyen yen taw nga ai ten hta, Mawmwi hpyen yen kaw nga taw ai hkai gamdi tung ni, iba kai ni yawng hte mare masha ni yawng mung ngwipyaw hkam kaja nga mu ga matu, kyu hpyi shakram dat let hpyi shawn ya dat ai mahkawn kumhpa gaw, Grin ai Lam Hpa Nga ngu ai yungwi mahkawn hte shiga hkap madat nga ai nu wa hpunau jinghpaw ni yawng a matu hte hpawn shangwi shapyaw ya dat ga ai law. Grin ai lam hpa n nga ai, yawng gaw shingnip shingna hkrai, yum mang kata na n hkra lu ai prat langai nsan sha, n myit madat hten mat na, n dum shami hkoi mat na, mi grip mi laman, yawng gaw lai mat na, n grin ai mungdan hta, nang sa hkrung na ai hpe, nang myit dum ai rai taw, na matu teng law lam, nang pyaw ai ndai mungkan, nang tam ai arawng sadang, yawng gaw hpun nba tawn, dingsa mat na lai mat na, grin ai lam gaw rai matu hta sha. Nang tam nga ai mungkan na lam, nang myit dik lam jaw n lu, n sin n sa galai shai nga ai, dan maru kata, n hkring n sa shakut tim, salu zawn sha hkoi mat na, mi grip mi laman, yawng gaw lai mat na, n grin ai mungkan hta, nang sa hkrung na ai hpe, nang myit dum ai rai taw, na matu teng law lam, nang pyaw ai ndai mungkan, nang tam ai arawng sadang, yawng gaw hpun nba tawn, dingsa mat na lai mat na, grin ai lam gaw rai matu hta sha. Anhte a lata mu boi, Madu a man hta a gang jahlau, anhte a myi maw mawn ai lam yawng, Madu hta manoi let mungga hta sa hkrung lam yawng, n grin ai mungkan hta, nang sa hkrung nga ai hpe, nang myit dum ai rai taw, na matu teng law lam, nang pyaw ai ndai mungkan, nang tam ai arawng sadang, yawng gaw hpun nba tawn, dingsa mat na lai mat na, nang pyaw ai ndai mungkan, nang tam ai arawng sadang, yawng gaw hpun nba tawn, dingsa mat na lai mat na, grin ai lam gaw rai matu hta sha. Grin ai lam hpa n nga ai. E, ani seng wa she rai nga ai, malu masha ni grai mari jinghkum nga ai le, gara de sa na ma? Aw, na nhpu doi mare de nta wang wa kawan yu ga nga nna, malu masha ni mari shachyip ya nga ai law. Hka, ya aning tawng gaw gara de ma? Aning seng nang hpa n na shi ai i? Le, hpa baw shiga wa re ta? Ya hte sha anhte hpyen yen kyem na gu mi tung awng gam le, hpyen maza zim taw sai nga majaw, mare de wa na shi na sun sa ai lam kaw hkam bawm kabye hkala la ai da le. Asha i, awng gam bawm hkala la ai aw, aga myit n pyaw sai wa re. Re law, ningseng e ya, hpu doi mare de wa na nga ai gaw, grai sadi ra na re lu, ya ten hpyen masa mi zim ai she nga tim, jai lang da sai hkam bawm hte kapaw chye ai laknak ngam arung arai ni gaw, masha kaja ai, n kaja ai, garan ginhka taw na n re ai majaw, masha asak si sum ai madang hku na, aten ntam kapaw chye ai baw re ai da. Ngut yang, hkam bawm hte majan laknak ngam ni gaw, galoi ma hpoi mat ai, asak htum ai lam n nga ai da. E law, hka ya aning tawng tsun dan yang she, gara de pyi le hkawm na zawn n nga mat nga le. Ngut nna, sadi maja ra ai shara ni hpe mung aning ni chye da ra ai lu. Le, naw she tsun dan yu rit. Bawm sadi jaw masat nga ai shara ni, majan a majaw tawn kau da sai mare kahtawng ni, yi sun hkauna nam maling ni, majan nhpan byin ai shara ni, hpyen dap dingsa ni, hpyen shagit shara ni, kadai nlang mat sai lam hte mahkrai dingsa ni, myit hprap wan shadaw ni, hka dim hka pawt ni, hkala hkrum ai shing n rai, si taw ai dusat mang ni nga ai shara hkan, tsep kawp n mai sa ai, ngut nna, wa ya sumri daw ni hte, myit hta nsen na zawn san ai rai ni hpe mu hkrup yang, n sa jum, n sa hkra ai gaw, kaja dik rai nga ai. Aw, atsawm myit yu yang gaw, hkrit tsang hpa wa she rai nga ai i? Htaw na nhpu doi she hkan sa wa nga ai. Nau na na hkan sa wa yu ai le, lam kaw hpa wa byin taw sai kun ngu yang, nan ning wa she jahta taw nga hka gaw. Aw, nang hpawt de hkawm na lam wa jahta hkat nga ga ai. Hpa baw lam ni wa ta ai? Aw, majan byin lai sai shara hkan, naw sadi maja ra ai lam wa tsun dan hkat nga ga ai, an ning hkrai. Ngai mung ya hteng kyem kaw bawm tsinyam shawm ningmu jahpaw hpung ni kawn sa tsun dan ai kaw, madat la nna grai gaw n gwi ai re wa, hka, rai tim, mare de n wa kawan ai mung shaning kaba rai mat nna, wa yu na re ngu hkyen taw ai wa rai nga ai. Dai shaloi tsun dan ai lam ni mung, anhte mung shawa ni a matu gaw grai akyu rawng ai re. Dai lamang hta ngai grau matsing la ai gaw, shimlum lam a shingtawn ga ni rai nga ai. Anhte yawng chye da ra ai gaw, hkrit tsang ra ai gaiwang shara de hkum sa, hkrit tsang ra ai arung arai ni hpe ahtawk hkra ai jum tek lang ai lam hkum galaw, hkrit tsang ra ai rai lama ma mu hkrup wa yang seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Sadi maja ga, bawm tsinyam kaw na lawt lu hkra shimlum ai hku nga sa ga. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe RVA Kachin Facebook page, YouTube, WeChat, Instagram, Viber group hte rvajinghpawkachin.org ni hta shang yu madat la mai ai lam hpe ndau shana ya dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ni yawng hpe Wa Karai Kasang tutnawng bawsin makawp maga ya nga u ga law.